Est-ce que tu sais que l'humidité de ta chambre peut influencer ton ronflement? En fait, quand l'air il est trop sec, il dessèche tes muqueuses nasales et de ta gorge, ce qui provoque irritation et inflammation, donc plus de ronflement. L'idéal, une chambre avec un taux d'humidité entre 40 et 60%. En dessous, tes voies respiratoires elles souffrent. Donc la solution, un simple humidificateur en début de nuit et le tour est joué.